Armand Charles Tuffin markiz ur Roury, arluet jet Webroral, toull-barret war Bastille, brudet e Versailles evet gobir duvelov hag aferioù romantel dic'hortoz. Mes ivez A-raok brezel Dieubediger Stadoù-Unanet, mignon bras de George Washington hag e-touesk ur re o deus krouet ur chouaneurer. Dam de Robir anaoudegezh jet un den lan ha dic'hortoz e vuhez. Armand Markiz ur Roury zo ganet e Felger e 1731. D'un oed a bemzek vloaz emañ soudarded 'ba rejimant gwardaou Loeiz-Rouezeg e Versailles. Ur wech chetañ e vez klevet komz anezhañ emañ un arbenn d'un istoer romantel. Erfin, o romantel mod triwec'hvet kantved. Àr-lerc'h bout kouezhet e karantez ur ganourez opera e Cavaillon he ranndi. Lerain a ra ur skeul aveit pignat warnezhañ e-kreiz an noz aveit lâret he santimantoù dezhi. Piv n'en deus ket graet an dra-sen? Bet? Kaset eo ar-mañ da sutal get ur ganerez hag e oe e kouplad get yontr ar-mañ. Un istoer-sen a ra trouz ba he familh ha ba lez Versailles. Brudet eo a-gozh diroan de Robir Duvello, memes ma vezont difennet. E-pad un duvell e vez gloazet bras jeton un den a familh roue. Skaret eo amañ hag en arme ha kaset en arlu e Bro-Suis. Ur yaouankiz kompliket. Un herrad de Charler ema bet asantet dezhoñ distroiñ da vrec'h memestra. Met kavout a ra hir amzer Ha savet e soñjeton monet da vrezeliañ war brezel dieubediger Amerika. Fiziet vez dezhañ ur lizher skrivet get Benjamin Franklin da gas d'un Amerikaned, ha cheuteuiñ da Pimplernugen a bourr ur lestr. Mes taget eo ur vatimant àr Odo Amerika ha kaset d'ur strad get listri a Vro-Saoz. Arru en ora ur markiz en Amerika, hi Norial neuzen. Met savetet en deus ur lizher memestra. Donet a ra da benn a gas ur lizher d'un ensavidi ha goulenn a ra jeter bout angouestlet. Ne faota ket dezhañ implijen titl ur markiz, kuit na vez graet reve un titl, mes reve un den kentoc'h. Roet vez dezhañ ur grad a goronal ha cheuteuion anavet idan an koronal armañ. Angouestlet eo d'un dek a viz Mae 1777 daou viz a-raok markiz Lafayette, d'Orderiet. Àr-lerc'h un nebeud emgannoù e ta armañ da vout mignon bras get George Washington hag e vez roet dezhañ un droed da grouañ ur rejimant, ur lejion armañ. E-pad serr vlez en emgannañ ba du-hont e vout e-kreiz un emgannoù, e robir taolioù-spi ha tagadennoù, lakaat a ra e pleustr ur gwir brezel guerilla, èl ma vo graet get ur chouaneurer àr-lerc'h. Sach blev en deus ivez get ofiserion arall hag o deus nebeutoc'h a etik e-keñver ur soudarded pe ur boblañs. Ha goulenn a ra get George Washington un droed da vout e-touesk ur soudarded hep grad ur e-pad emgann Yorktown e-lec'h m'o deus trec'het un Amerikaned da vat àr ur Saozon. Un arbenn de rar an traoù-sen e vez anavet ar-mañ 'ba Stadoù-Unanet. Hag àr-lerc'h ur brezel e tistroad ur vro. Dimeiñ a ra e 1705 ba Poarugent ha pedañ a ra George Washington di eured, met n'en deus yon amzer donet. Peber mignon me lâr deoc'h. Ur vuhez lan a draoù dija, met ne teu achu. E 1700 ec'h a Port-Ridgen e kroga un trubuilhoù e Bro-C'hall. Dre lezennoù nevez e klaska gouarnamant Bro-C'hall krezennañ ur vro ha skarañ gwirioù parlamant Brer. Ur parlamant da gasa 12 den e Versailles a vez lakaat ur goj àr un drasenn. Ha piv e vez adkavet jeté? Ar-mañ evel-just. N'hellont ket difenn an traoù dirak ur roue rak toull-barret int doc'htu bar Bastille d'ur boarzheg a viz Gourniañ 1700 R ha 80. N'eo ket nameit aveit un nebeud deverioù. Feulz-torr-feulz e vo un dispargal ha skaret jurioù brec'h urblerler e 1789. Setu perak ema deuet Armand hag en doe stourmet aveit krouañ ur republik en Amerika da stourmañ a-enep d'ur republik nevez e Bro-C'hall. E 1791 e kroua Perve anvet e galleg l'Association bretonne. E bal de hon zo krouañ ur rouedad spiain a zeuel un arme a 10 000 den aveit monet da vet Paris hag adlakaat ur roue en he lec'h. Prientain a ra tout, stummañ a ra tud, ha mont a ra e darempred get arme un arloidi hag eus zo e vrezeliain a-enep d'ur aerlaz war reter. Preste arme Brer de Gerard betek Paris pe vo trec'h un arloidi àr ur aerlaz. Mes ur wirionez zo bet dishañval. Kollet o deus un arloidi ba Valmy ha setu Armand rediet da zaleañ ur raktres ha da strewañ an arme. Hag ur penn-se, un tretour eus ibunañ pep tra de Danton. Troet a ra fall-tre an traoù. Ur bochad soudarded zo kaset get ur republik a vez klar àr-lerc'h ur markiz hag ema ret dezhoñ en em jurat ha chañj lec'h beurpet. Mes e-pad ur gouiañ 1793 ema bet tapet get ur lañved ha mervel a ra bar maner ur mignon dezhoñ. Pemp sizhun àr-lerc'h, ur aerlaz eus Izouara e gorf aveit en dibennain. Ha dibennet zo bet 12 ezel hag ur gevredigezh ivez. Setu penaos ema achu get raktres un association bretonne. Achu N'eo ket ken sur a zeu. Rak daou viz àr-lerc'h marv ar-mañ e kroga ur chouanner hag e vez adkavet e penn troupelladoù tud a vize bet stummet jeton, èl Vincent Tintegnac, Boishardy pe c'hoar Pierre Guillemot. Setu ur vuhez un tamm dreistordinal, liammet-tre get darvoudoù dreistordinal ivez. Neuzen aveit adlakaat ur goj ar bignat en ur ranndi doc'h an noz, chemen-se n'ho peus graet james, c'hwi? No! Ah ya.